Naimbag nga malem tayo amin ay ayaten nga kakabsat ala ka mangi paayak manen iti kanta para kada kayo amin. Ka sisters, ka brothers, kastamet kada iti kakabsat tayo dito abroad, ken digitoy kakabsat tayo ditoy Pilipinas, iti apo ti kan kanayon kadi nga mangliwliwa, mangtitipig sayo, mangtitisalon at iti apo kadi ti makikadkadwa kada kayo amin ay ayaten nga kakabsat. Madaydayaw iti apo. Jesus laeng ti mangted ti ragsak ken mangted bang arti kararwa uray adu ti problema ti panagbiag iti apo mangpatibker ti panagbiag nagragsak ti agserbi ti apo manamnama ti biag mo nagragsak ti agserbi ti apo magunggunaan kanto uray manu awan iti maparwarta naragsaklat ni asawa uray adumet iti makwarkwarta no naringgor agaapa ti familia nagragsak ti agserbi ti apo manamnama ti biag mo nagragsak ti agserbi ti apo magunggunaan kanto no maminsan ado ti pagas ti biag iti apo pinatibkernak kaputa nakainimbag yes ni Jesus laeng ti mangted ti ragsak ken mangted bang arti kararwa uray adu ti problema ti panagbiag iti apo mangpatibker ti panagbiag nagragsak ti agserbi ti apo manamnama ti biag mo nagragsak ti agserbi ti apo magunggunaan kanto kabutiki na imbag mo at serbi kamto po apo. Praise God. Hallelujah, Jesus.